De Georges Philippart ass e lëtzebuergesche Museker, dee vill ze bidden huet. Hien huet eis vun senger Transitioun zum Mann an vun senger Participatioun bei The Voice of Germany erzielt. Nomëttes zu Réiser am Studio hate mir d'Méiglechkeet de Georges mat enger Kamera ze begleeden. Sou konnte mir him och e puer Froe stellen. Iert dat iwwerhaapt en Numm krut, wéi ech mech fillen, do hat ech nach e puer, jo, méi schlechter Zäit, soen ech elo mol, hannert mer, awer schlechter, awer ebe fir mech wichteger, well soss wär et net zu deem komm, wat ech elo alles gemeet hunn. Ech war zum Beispill, also net zum Beispill, mee ech war depressiv an laang, laang Zäit an ech hunn eng ganz grouss Ablehnung säit menger Pubertéit mengem Kierper géigeniwwer. An dat huet iergendswann och dozou gefouert, datt ech, jo, d'Iesse verweigert hunn an ee Joer laang an d'Klinik verschwonne sinn. A voilà, an iergendswann sinn ech dann entlooss ginn, wat awer mech net geheelt huet vun, jo, deem, mat wat mer lass, wat mat mer lass war. An esou datt ech dann e Réckfall hat, an dat war 2017. De Georges wollt bei sengem Réckfall net méi zeréck an d'Klinik an huet sech entscheet mat e puer Dokteren sech dohinner ze sëtzen, wou dann och déi éischte Kéier d'Wuert vun Transidentitéit gefall ass. Ab deem Zäitpunkt wou de Georges Hormoner duerft huelen, huet hien dann och säin Ëmfeld involvéiert. Dorops hin wollte mir wëssen, wéi dëst da reagéiert huet. Ech mengen ech war groussjäreg an ech mengen wann ech glécklech sinn, sinn ass mäin Ëmfeld et och. An dat hunn ech och ze spiere kritt. Gutt, et ginn natierlech ëmmer esou Leit, déi dann ëmmer probéieren dogéint ze steieren, mee déi Leit si mer dann och net wichteg. Virun nach net all ze laanger Zäit huet de Georges eng CD mam Numm C'est moi erausbruecht. Mee wat bedeit dëst him dann? Dat ass esou fir mech, de de Leit ze soen, dat ass elo meng musikalesch Identitéit. Genau, an dofir heescht den Album C'est moi an et sinn einfach Lidder, déi mär perséinlech vill bedeiten. Voilà, an dofir och C'est moi. Hei e klengen Abléck a seng Single Être moi. Vue dass de Georges e méi spezielle Wee hannert sech huet, wollte mir wësse wéi hien als Fra gemierkt huet, dass hien am falsche Kierper stécht. An ob seng Transitioun zum Mann en Afloss op seng Stëmm hat. Éischtens mol wëll ech net elo behaapten, dass et de falsche Kierper ass oder war, well ech sinn awer mat mengem Kierper u sech zefridden. Dat eenzeg wou ech elo kéint soen, ech war, en huet sech vläicht an déi falsch Richtung entwéckelt, also beziehungsweise ebe Merkmaler gehat, déi elo net zu mir passen. An, mee ech muss awer dozou soen, dass ech net en Numm dofir hat. Dat koum eréischt ganz, also vill méi spéit. Dat wat d'Verännerunge mécht, ass primär mol d'Hormoner. Dat heescht och do mat den Hormoner sinn d'Verännerungen un der Stëmm komm. Dann kënns dann de Stëmmbroch an jo, dann muss de dech eben dru gewinnen. Mee dat mécht dech awer glécklech, well dat, well däi ganze Kierper sech einfach un dat upasst, wat s du, als dat wat s du dech fills. De Georges ass zweemol bei The Voice of Germany opgetrueden, mee hie selwer seet, hie wär eréischt eemol op der Bün gewiescht. No menger Transitioun, do hunn ech mer geduet, ech willt de Georges, also mech als Georges op d'Bün goe loossen, well ech war jo nach ni op der Bühn, beziehungsweise net ech als Georges, als deen, deen ech wierklech sinn. Dofir kann ech elo net soen, datt ech zweemol op der Bühn war. Ech war eng Kéier an dat war och ee vun de Grënn, well ech einfach geduet hunn, ech wëll de Leit duerno, wann ech soen, ech war bei Voice of Germany, meng Opnam vun 2020 kënnen ze weisen an net ze soen, ech war bei Voice of Germany, awer ech wëll net weisen, déi Opname vun 2015 weisen. Zum Schluss wollte mir wësse wat hien sech am Beräich vun der Transidentitéit an der Zukunft wënscht. Munchmol trëfft et dech da schonn, wann wann iergendswéi, wann s de op Ablehnung stéiss oder ech erwaart jo net vun der Welt, dass se honnertprozenteg Verständnis hunn fir dat wéi ee sech fillt an ech mengen dat geet jo net, well se sinn net a mengem Kierper an spieren dat jo net. An mee se kënnen et awer akzeptéieren.